aja. Apa pakai ini juga boleh lah. Kalau rapid cepet ya. Bawah itu kurang tinggi ya. Oh, nyentra di situ sih, Pak. Pas alur ini aja, karena nanti bekasnya biar biar kelihatan. Majuin dulu manual ya. Pakai MPG juga bisa. Pakai MPG. Ini sampai dia menyentuh diameternya. Di bawah kayaknya pahatnya ya, di bawah. Ini kita IP aja kayak kemarin. IP X 14 enter 2 kali. Oh, diameter 14 itu diameter. Iya, diameter 14. Jetnya sama kayak ini kemarin. Nah, di sini dia settingnya di sini. Ini berarti KN 0, enter 2 kali. Nah, udah Matiin. Nah, itu berarti udah di setting. Nah, di sini kalau kita lihat datanya, di offsetnya udah ada di sini T1 nih. Di apa itu, Pak? Di offsetnya ya. Sudah kerisi nih datanya. Ini di tool nomor 1. Oke, kalau udah gini ya udah siap ini mesinnya. Tinggal masukin program edit ya, bikin programnya ya, pakai input nomor berapa tadi yang kosong? 76 ya, 75 80 76 enter. Udah ada sih 76 77. Udah dulu, lihat dulu. 76 udah ada. 77 ya, input 77 enter. Nah, itu baru kan. Nah, udah ikutin nih programnya, input ini misalnya T11 enter, terus M3 spindle jalan, M8 misalnya pakai air ya, enter. Ini mau dipakai boleh, harusnya pakai air es misalnya 800 gitu. Nah, lanjut pahatnya G00. Kinya enggak ya, Pak? Hah? Ki enggak usah ya? Enggak, G00 deketin ke sini. Deketin ke itu dulu lah, X25 Z5 enter, ancang-ancang di sinilah misalnya ya kan. Z-nya di 25, baru menuju ke sini ancang-ancangnya. G01 X. Nah, ini sekitar X-nya berapa nih? 14 ya, 16 lah ya. Mulai dari 16 ya. 16 untuk buat ngalurnya Z min. Nah, posisinya kan ini Berapa? 25 ya. 25 dikurang pahat 3 mulai berarti 18. Dari 15. 22 setengah ya. Ya kan? Mulai dari kan 3, karena ini kan 2,5. 25 kurang 3 22 mulainya, ya kan? 22.
Jadi startnya dari 22 karena di sini pahatnya di sini 22. F nya misalnya ini jangan 100, F nya 15 saja. Kenapa? Kalau ini boleh 100 karena ini belum ini apa Delete. mana delete, ini baru ancang-ancang ya. Nah kalau udah masuk ini jangan apa, nah soalnya kalau cepet tuk tuk gitu dia nusuk modelnya. G75 ini ngalur sampai X berapa, ini kan 14. Diameter kecilnya berapa, misalnya X sampai 10 ya, apa 12 dulu, 10 boleh lah, 10 ya diameter dalamnya. Z nya alurnya sampai sini, batasnya 20 tambah 5 min 25 ya. Nah ini F nya di sini kan nanti ada F30, ini masih kekencengan. Ini ada I, ada I, mana I 0,5 sekali masuk, ke jarak mundurnya 2. Nah ini yang E ini, E itu lebar pahat. Lebar pahatnya kan karena 3. Lebar pahatnya 3, kita masukin 3. Kak tadi apa Pak kaknya? Ke jarak mundur, dia kan Jarak maju mundur, mundur. Kayaknya Ini majunya 0,5 aja. Duk gitu nusuknya. Oke, udah lanjut. F nya udah ya? Belum ya F nya ya? Ketinggalan. Feedingnya lambat aja. F misalnya 15 deh. Oke, ya udah berarti udah selesai. G00 langsung aja X keluarin dulu, misalnya sampai ini udah program ya 30 ya, input program X 30, G00 lagi, terus jauhin X misalnya 50 biar jauh, Z misalnya 50. Ini udah selesai, udah keluar kan, baru tutup M5, M9 matiin air, tutup program M30. Udah. Nah kalau mau dijalanin otomatis ya kan, dry run apa T ya, ini T nya itu biasanya nggak bisa ya. Ayo jalan ya, cycle start. Sampai sini dia tadi ancang-ancang 25,4 menuju X16 Z-22. Jadi kalau udah sampai situ dia nusuk, jalannya tuk tuk gitu. Nah ini dia sampai diameter 10 ya, karena ini sesuai jarak terus bisa sih agak dicepetin. Mulai 16 tadi ya, baru 15 bisa sih tadi. sedikit ya, iya 0,5 aja. Ya latihan nggak apa-apa, tapi kalau nanti udah produksi tuh bisa dicepetin, kita belajar biar enak. sampai diameter 10 mm 10.
dia 5,5 itu gimana? Oh, kira-kira 10. Ya selesai. Ini karena apa, aluminium jadi bekas dia ininya. Ini di permukaan ini aja, di permukaan 14 ya. Ya. Pasang nempel aja. Sakit pakai kertas ya. Nah, ini kan nempel tuh udah ya. Udah nempel. Nah, kita tipe tadi berapa, 14 ya? 14. Enter udah. Nah, sekarang ZX ya. Nah, sekarang Z. Nah, Z kan ini tengah awalnya ini. Nah, berarti ini kan posisinya harus di sini dia. Ini sejajar ini nolnya. Bukan di sini. Di sini. Kenapa sejajar sama? Permukaan ini harus ada di tengah-tengah ini. Oh, Iya kan? Itu nolnya. Nol mulai startnya. Ini kira-kira nih misalnya seperti ini. Kemudian kita pasin aja. Ini udah pas ya. Jetnya udah tengah-tengah ya. dia udah Kalau udah ya berarti KM 0. 0 enter 2 kali. Nah ini 0 gitu. Tapi bikin program nggak? Iya, bikin program lagi. Kan belum ulir. Ini stop dulu aja. Ya. Nah, kita input lagi program yang ulirnya ini. Kalau tadi kan G75, nah sekarang ulir G92. G92. Iya, jadi di edit kita input tadi nomor 78. Tadi 77. 77. Sekarang 78. Sekarang input 78 untuk program ulir, enter. T-nya masih T11, enter. M3, M8, S. Speednya soalnya pelan-pelan aja lah, 600 ya. Sini berapa? 400 malah. Ya nggak apa-apa, 600. Ambil ancang-ancang lagi gen 00 ke X 14,5 ya. Kan ini diameternya 14. 14. Jetnya di luar, jetnya masih 5. Terus enter. Nah, G baru pakai G92. G92 ini ulir. Pertama Langsung manggil ya dia. Langsung manggil. jetnya mau sampai berapa? Jetnya nggak usah panjang-panjang. Jet min Jet dua aja. kan 20 pas ini dia nanti bebekas 21 lah ya. Satu. Lebihin apa ya? Iya, dilebihin. Nah, P2 mana P? Ini P2 kisarnya mau berapa? Dalam. Kisarnya 2 ini, ya kan? P Ini itu kisar. Kalau M14 kisarnya berapa? Lihat tabel harusnya. K jarak mundur misalnya 3. Udah. Ini tinggal step aja, X berapa misalnya. Nah, dari tadi kan enter misalnya, ini stepnya kan setengah mili. Ya kita latihan jangan setengah mili dulu lah, karena ini juga mesinnya udah kurang presisi. 1,8 misalnya 0,2 aja. X 13,6, X 13,4. kalau ulir nggak banyak ya itunya ya? Apanya? Cuma nggak pakai Z. Boleh diisi, boleh. Oh. Ini supaya ini karena banyak itunya saya singkat aja gini boleh. Artinya jetnya sama sama yang atas.
misalnya seperti ini X. Ini sampai ulir kan ada diameter dalamnya, itu lihat tabel sampai berapa, misalnya di sini 10,5 gitu ya. Ini misalnya ya, kita coba aja dulu sampai X12. Delete 12,4. Kok banyak banget Pak? Iya, ini kan 0,2. Ya coba kita coba dulu aja segitu ya. G00 X 50 Z 50. Belum. Enter M5 M9 enter M30. Kok X del M30 udah auto. Oke, dry run T. Kita coba. Kalau ulir biasanya nggak maju dia pas proses ulirnya itu. Nah, berarti dia diam aja gitu. Kalau kurang dalam nanti diulang lagi aja. Nah, berarti kurang dalam dia. Ya, memang baru 12,4 tadi ya. Harusnya kan dia sampai 10,5. Ini kan baru 12,4. Nanti bisa diulang lagi. Diisi lagi ditambahin bisa. Bisa. Ini bisa di itu aja, delete dulu aja. X 12,2 enter X 12 X 11,8 Sampai 10. 10,5 X 11,6. Ini mau dicoba dulu juga bisa. Coba dulu misalnya ini sampai ini kan misalnya 11,2 nih. Nggak nyampe 10. Ya belum. Auto cycle start. Misalnya jangan dibuka-buka, masih bisa dilanjutin. Tetap ya.